Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke channel BBMA Trader to You. Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan terus sudi untuk menonton posting-posting yang terdapat di dalam channel ini. Terlebih dahulu, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak mohon kemaafan ribuan kemaafan sebab dah lama tak buat konten di dalam channel ini. Saya minta maaf sibuk sikit Walau bagaimanapun dalam kita punya channel ni kan dah ada lebih kurang dalam 2000 orang jugalah kan, dah hampir 2000 orang subscriber. Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi subscribe. Dan dalam kita punya Telegram channel pun dah dekat 1600 orang juga sahabat-sahabat yang dah join dalam kita punya channel Telegram. So saya ucapkan ribuan terima kasih. So tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak berkongsi tentang satu perkara tentang bagaimana kita nak elakkan daripada entry di tempat-tempat yang berisiko tinggi. Untuk student-student saya yang pernah join saya punya coaching, insya-Allah semua mungkin dah faham kan tempat-tempat yang kita nak kena hati-hati atau kita nak elakkan. Okey, so sebagai contoh kan, kita BBMA trader, kalau kita entry on momentum punya re-entry, biasa kita akan entry contohnya ada momentum, kita entry kat sini kan, ada momentum, ada kita re-entry kan. So ada momentum dan kita entry kan, contoh-contoh macam itulah kan. Tapi ada tempat-tempat yang selalu saya nasihatkan sahabat-sahabat semua dan student-student saya supaya berhati-hati kan. So tempat-tempat yang macam mana tu? Okay, so sebagai contoh ni CAT JPY kan. So hari tu ada juga saya share di dalam channel kan, sebab ada yang tanya, ada student tanya 20 hari bulan hari tu, ada yang bertanya pasal re-entry H4 ni kan, ada re-entry momentum, re-entry, ada yang bertanya pasal re-entry H4 kat JPY. Pada saya best entry kalau H4 buat sisa sell, memang terbaik entry sebab H4 dah overextended fibo. Lagipun siapa yang belajar berkenaan double top plus fake push pasti nampak pattern tu. All the best. So ni saya maksud saya pada waktu ini, walaupun sini kita boleh entry, tapi pada saya ini adalah entry yang berisiko. Yang inilah, yang mana yang ni, this one. Kenapa? Semuanya bergantung kepada kita punya time frame fibo kita, So ini maksud saya. So bila kita tarik kita punya fibo, okay, kita akan dapati pada waktu ini sebenarnya price telah pun sampai di level yang saya panggil sebagai extended TP maknanya dia dah extended. So pada waktu ini kemungkinan untuk dia reverse atau buat perubahan trend ataupun membuat pullback adalah tinggi. So pada saya, pada waktu-waktu yang begini kan, contohnya entry yang di sini, entry yang di sini, semua ni saya biasanya saya tak akan ambil kan. Sama ada saya tengok pair-pair lain kan, ataupun apa saya buat sama macam saya kata dalam channel tadi kan. Pada saya best entry kalau H4 buat sisa sell. Dan dekat sini pun saya ada share juga ni, 21 esoknya tu saya ada kata CAT JPY, Euro JPY, dia ada buat H4 sisa sell kan. So esoknya tu dia ada buat kan, ada buat sisa sell kat sini dan ada buat re-entry. So pada saya re-entry yang ini adalah re-entry yang lebih baik berbanding dengan re-entry yang berada di sini. Yang di mana? Yang di sini. Walaupun dia naik, saya rasa 30 pips tu 30 pips, 40 pips naik 50 pips kan. Tetapi kita tahu selalunya kadang-kadang pada waktu-waktu macam ni dia boleh je naik, kemudian tiba-tiba dia terus drop kan, makan kita punya entry. So nanti ramai yang MC berjemaah. So untuk elakkan tu, pada tempat-tempat yang contohnya macam di extended TP semua ni, di TP3 semua ni, kita kena hati-hati kan. Sebab saya tahulah sahabat-sahabat semua ada yang gunakan dashboard ataupun ada yang gunakan signal-signal daripada Telegram kan.
So robot-robot ni dia asalkan ada setup, dia bagi je kepada kita kan. So kita kena hati-hati sikit lah, kita kena filter sikit. So antara cara filter yang paling mudah ialah inilah, kena pastikan kita tahu pada waktu-waktu tertentu kan, time frame tertentu kan. Contoh di time frame H4 ni kan, sebenarnya pada waktu ini dah sampai level berapa fiber kan. Sebab kita tak nak, kita nak apa, elakkan daripada apa yang orang selalu panggil buy di pucuk ataupun sell di akar kan. So caranya adalah dengan inilah, dengan tarik fiber dan kita entry mengikut entry yang rendah risiko. Pada saya di sini adalah entry yang risiko, walaupun di sini entry momentum, tapi saya akan lebih prefer tunggu yang ini. Dia buat momentum sisa sell, bukan momentum, dia buat sisa sell di entry. Okay, entry ni adalah lebih tenang lah kan. So dia dah jalan selama 70-80 pips, dah buat momentum. So kita tengoklah kekuatan macam mana, sama dia nak terus turun ataupun dia nak buat setup untuk daily entry. So macam mana pun, kalau kita trade di H4, saya akan tunggu sisa sell ni, dan saya pun dah tunggulah, saya pun ada advice dalam channel kita. Okay, so itu saja perkongsian pada hari ini. Tetapi sebelum tu, sahabat-sahabat semua, kita punya next session coaching, iaitu session ke-8, bukan ke-7 kita akan lakukan pada 31 Oktober 2021 dari jam 9.30 hingga 12.30. So siapa yang berminat nanti boleh daftarlah. Link ada dalam kita punya BBMA Trader channel, ada link dalam tu. So apa yang kita akan share dalam tu, biasalah BBMA, Fibo Musang, macam mana market maker kan, bergerakkan market, SL hunting, macam mana saya entry gunakan MHV M1 strategies, dan beberapa topik-topik lain. So kalau yang berminat, bolehlah register. Okay, so itu saja perkongsian pada saya hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain hari, dan saya sudahi dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.